Thank you, choir. Māuruuru i te pupu hīmene. Thank you so much, choir. And thank you, President. Māuruuru roa. Māuruuru i te Peretiteni Nelson. Nō te ʻāmuiraʻa rahirahi, e faʻahiahia. Tē tiʻa maoro nei mātou i tāʻu mau parau. Tau mahana noa hou ʻoia ʻa hōroʻa i tōna ora nō tātou, tei te hiero Iesu Mesia i Ierutarema. Tē hiʻo ra i te taʻata tē hōroʻa ra i tā rātou mau ō i te puʻeraʻa taoʻa o te hiero. E rave rahi te feiā taoʻa i tuʻu i te moni rahi i roto. I reira tae mai nei te hōʻē vahine ivi veve. ʻUa tuʻu mai ra e piti repeta i roto. E moni haʻehaʻa roa. ʻAita paha ia e faufaʻa i taiʻo atu. ʻUa mau ra te mata o te Faʻaora i niʻa i terā ō, tei hiʻohia ei mea faufaʻa ʻore. E nō tōna hoʻi putapū rahi roa i te reira, ʻua parau atu ra Iesu i tāna mau pipi, nā ʻō atu ra ia rātou, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e rahi tā teie nei vahine ivi taoʻa ʻore i tuʻu i roto i te puʻeraʻa taoʻa nei i tā rātou atoʻa. E tiʻahapa hoʻi nō tā rātou taoʻa rahi tā rātou i tuʻu i roto. ʻĀreʻa ʻoia, ʻua hope roa na taoʻa riʻi navaʻi ʻore i te tuʻuhia e ana i roto. I te hiʻoraʻa ʻōhie, ʻua haʻapiʻi mai te Faʻaora i nāhea i te hiʻo i te fāito faufaʻa o te mau ō i roto i tōna pātireia. E mea taʻa ʻē hoʻi i tā tātou huru hiʻoraʻa i te fāito faufaʻa o te mau mea. I te Fatu, te faufaʻa o te ō, e fāitohia ia e ʻere nā niʻa i te ʻāpī i te puʻeraʻa taoʻa, nā niʻa rā i te hopeʻa o te reira, i niʻa i te ʻāʻau o te taʻata hōroʻa. I tōna ʻārueraʻa i teie nei ivi i te haʻapaʻo maitaʻi, ʻua hōroʻa mai te Faʻaora i te hiʻoraʻa nō te fāito i tō tātou tiʻaraʻa pipi i roto i te mau mea atoʻa. ʻUa haʻapiʻi Iesu ē, rahi noa atu te ō, e ʻaore rā iti noa atu, tītauhia rā te taʻatoʻaraʻa o te ʻāʻau. Tē tāvevohia nei teie parau tumu i roto i te tāparuraʻa a te perofeta Amareti o te Puta a Moromona. ʻIa haere mai ʻoutou i te Mesia, i te moʻa i ʻĪteraʻera nei, e ʻia fāriʻi i tāna faʻaoraraʻa, e te mana nō tāna faʻaoraraʻa. ʻOia ia, ʻa haere mai iāna, e ʻa pūpū mai i tō ʻoutou mau vārua atoʻa ei ō nāna. Nāhea rā ia tātou? E rave rahi hoʻi o tātou, terā huru fāito pūpūraʻa mā tō tātou vārua atoʻa, e au ē, eʻita e haere. ʻUa oti aʻena tātou i te huti haerehia. Nāhea paʻi tātou e faʻaau ai i te mau tītauraʻa e rave rahi o te oraraʻa e te hinaʻaro ʻia pūpū i tō tātou vārua taʻatoʻa i te Fatu? Pēneiaʻe te fifi, ʻo te manaʻo ra ia ē, e faʻaau rā, e tātuhaʻa maitaʻi ia i tō tātou taime nā niʻa i te mau ʻohipa e ʻumeʻume nei ia tātou. ʻIa hiʻo tātou mai te reira, e tuhaʻa ia tā tātou pūpūraʻa ia tātou ia Iesu Mesia, i roto i te mau mea e faʻaau i roto i tā tātou tārena apiapi. E hiʻoraʻa ʻē paha ia, te nehenehe e faʻaʻohipa. Mea au roa na māua tāʻu vahine ʻo Harriet e haere nā niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi. E rāveʻa au roa nō te faʻahaʻutiʻuti i te tino, ʻa faʻaea ai māua riʻi anaʻe. ʻIa nā niʻa māua i te pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻaita atoʻa e pau roa tōʻu hoa, tōʻu aho, e mātaʻitaʻi māua i te fenua nehenehe ʻa tiʻa ia māua, e ʻa parau riʻi atoʻa māua. E mea varavara roa māua i te hiʻo ē, ʻaita ānei te pereʻoʻo taʻataʻahi e ʻopa roa ra i te hōʻē pae. E mea maoro māua i te taʻahiraʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi. ʻAita māua i haʻapaʻo riʻi aʻe i te reira. E ʻohipa mātau, e ʻohipa mai terā noa nō māua i teie nei. ʻIa hiʻo ra vau i te taʻata e haʻapiʻi ra i te taʻahi i te pereʻoʻo, e haʻamanaʻo vau ē, e ʻere i te mea ʻōhie i te vai ʻāfaro i niʻa i te piti huira haoaoa. Tītauhia te tahi taime, tītauhia te haʻapiʻipiʻiraʻa, tītauhia te faʻaʻoromaʻi, tītau atoʻahia ʻia mārua e hōʻē e piti aʻe taime. Te rahiraʻa o tātou tei manuia i te haere ʻāfaro nā niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻua ʻite ia i te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi. ʻEiaha e hiʻo i te ʻāvae, e hiʻo i mua, e hiʻo te mata i niʻa i te purōmu i mua ia ʻoutou. E rōtahi i niʻa i te tāpaeraʻa, ʻa taʻahi ai. E nō te fāito noa, e tere noa ia, e haere i mua. Mai te reira atoʻa te mau parau tumu nō te faʻaau i tō tātou oraraʻa ei pipi nā Iesu Mesia. E taʻa ʻē te ʻōpereraʻa taime e te ito i roto i te mau ʻohipa e rave rahi nō terā taʻata e terā taʻata. E terā taime o te oraraʻa, e terā taime o te oraraʻa. Tā tātou rā ʻōpuaraʻa ʻāmui e te rahi, ʻo te peʻeraʻa ïa i te ʻēʻa o tō tātou ʻOrometua ia Iesu Mesia, nō te hoʻi i mua i te aro o tō tātou Metua here i te raʻi ra. ʻIa vai tāmau noa te ʻōpuaraʻa e tiʻa ai, e te pāpū atoʻa hoʻi, noa atu ā ʻo vai tātou, e aha te mea e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa. I teie nei, nō te feiā tei au i te pereʻoʻo taʻataʻahi, e mea maitaʻi ïa te faʻaauraʻa i te tiʻaraʻa pipi i te taʻahiraʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi. Nō te feiā rā ʻaita, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa, teie te tahi atu ā hiʻoraʻa. Pāpū roa e taʻa te mau tāne atoʻa, te mau vahine, e te mau tamariʻi atoʻa hoʻi. E nehenehe atoʻa e faʻaau i te tiʻaraʻa pipi mai te rahiraʻa o te mau mea o te oraraʻa i te rereraʻa manureva. ʻUa feruri aʻenei ʻoutou i te faʻahiahia o te hōʻē manureva horopātete rahi, ʻo te maʻue ē, ʻo te rere ra? E aha te mea e faʻarere nehenehe nei i teie mau manureva i roto i te reva, nā niʻa i te mau moana e te mau fenua? Nō te faʻaʻōhie, e rere te manureva ʻia tere anaʻe te mataʻi nā niʻa i tōna pererau. Nā terā tereraʻa o te mataʻi e taui e te tūraʻiraʻa mataʻi i niʻa i te hōʻē vāhi e maʻue ai te manureva. E nāhea ïa i navaʻi ai te tereraʻa o te mataʻi nā niʻa i te pererau, ʻia maʻue te manureva? ʻO te tūraʻi i mua ïa te pāhonoraʻa. ʻAita te manureva e peʻe i niʻa ʻia pārahi noa ʻoia i niʻa i te tahua manureva. Noa atu e mahana mataʻi, eʻita te manureva e maʻue, maori rā, e tere ʻoia e haere i mua, ʻia navaʻi hoʻi te tūraʻi nō te faʻaʻore i te mau pūai e tāpeʻa ra iāna i raro. Mai te tere e te haereraʻa i mua, e fāito noa ai te pereʻoʻo taʻataʻahi mā te ʻāfaro, e tauturu atoʻa te tere e te haereraʻa i mua i te manureva, ʻia pūai aʻe te ʻumeraʻa e te mauraʻa i raro. E aha ïa te auraʻa nō tātou te mau pipi nā Iesu Mesia? Te auraʻa rā, ʻia hinaʻaro tātou i te oraraʻa au maitaʻi, ʻia hinaʻaro tātou i te Faʻaora ʻia haʻamaʻue ia tātou i niʻa i te raʻi, ʻeiaha ïa tā tātou pūpūraʻa iāna e i tāna ʻevanelia i te ʻohipa taua ʻore noa e te tāmau ʻore. Mai te vahine ʻivi ra i Ierutarema, mea tītau-roa-hia ʻia pūpū iāna i tō tātou vārua taʻatoʻa. Pēnei aʻe e ō naʻinaʻi, e mea tītauhia rā te ō nō roto mai tō tātou ʻāʻau e te vārua. E ʻere te tiʻaraʻa pipi nā Iesu Mesia i te hōʻē o te mau mea e rave rahi e rave. ʻO te Faʻaora te mana tūraʻi nō te taʻatoʻaraʻa o te mau mea tā tātou e rave. E ʻere ʻoia i te vāhi faʻafaʻaearaʻa i niʻa i tō tātou tere, e ʻere ʻoia i te tahi atu purōmu nehenehe e haere atu atu. ʻAore rā te tahi vāhi haere atu, ʻo ʻoia te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maori rā, e ia Iesu Mesia. Terā tō tātou ʻēʻa, e tō tātou tāpaeraʻa hopeʻa roa. E noaʻa te fāito e te maʻue, ʻia haere maite tātou i mua i te tiʻamaiteraʻa i te Mesia, mā te tiʻaturi pāpū roa, e te here i te Atua, e te taʻata atoʻa. E aha ïa te parau nō te mau ʻohipa e rave rahi, te mau hōpoiʻa e rave rahi i roto i tō tātou oraraʻa? Faʻataʻa i te taime nō tō tātou feiā here iti, haere i te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi i te hōʻē tōroʻa, ʻimi i te moni nō te oraraʻa, aupuru i te ʻutuāfare, tāvini i roto i te oraraʻa huiraʻatira. I hea paʻi e faʻaō ai? Tē tāmarū nei te Faʻaora i tō tātou ʻāʻau. ʻUa ʻite hoʻi tō ʻoutou Metua i te ao ra ē, ʻua tiʻa roa ʻia noaʻa te mau mea atoʻa ia ʻoutou. ʻA ʻimi na rā ʻoutou nā mua roa i te pātireia o te Atua e te parau tiʻa nāna, e e ʻāmuihia mai te mau mea atoʻa ia ʻoutou na. E ʻere hoʻi ïa i te mea ʻōhie, e tītauhia te faʻatūtiaraʻa, e te haʻamoʻaraʻa. E tītauhia ʻia vaiiho i te hiti i te tahi mau mea, e ʻia vaiiho ʻia hiti mai te tahi atu mau mea. Te faʻatūtiaraʻa e te haʻamoʻaraʻa e piti ïa ture nō te raʻi ʻo tā tātou e fafau e haʻapaʻo i roto i te hiero moʻa, e auriʻi tēnā ture, e ʻere rā hōʻē ā mea. Te faʻatūtiaraʻa, ʻo te faʻaruʻeraʻa ïa i te hōʻē mea nō te tahi atu mea faufaʻa aʻe. I mūtaʻa ra, ʻua faʻatusia te mau taʻata o te Atua i te mau fanauʻa mātāmua o te nana, nō te faʻahanahana i te taeraʻa mai o te Mesia a te ʻāti Iuta. I roto i te tuaʻaʻai, ʻua faʻatusia te feiā moʻa haʻapaʻo maitaʻi i tā rātou, tō rātou mau hinaʻaro, tō rātou oraraʻa fānaʻo, e tae noa atu tō rātou ora nō te Faʻaora. Tātou pāʻatoʻa, e mau mea rahi e te naʻinaʻi tei tītauhia ʻia faʻatusia, nō te peʻe hope atu ā ia Iesu Mesia. Nā tā tātou mau faʻatusiaraʻa e faʻaʻite i te mea tā tātou e haʻafaufaʻa mau nei. E mea moʻa, e mea faʻaturahia te mau faʻatusiaraʻa e te Fatu. E mea taʻa ʻē te haʻamoʻaraʻa i te faʻatusiaraʻa. Te hōʻē, ʻia haʻamoʻa anaʻe tātou i te hōʻē mea, ʻaita tātou e vaiiho nei i te reira ʻia pau i te auahi i niʻa i te fata. ʻAita, tē faʻaʻohipa nei tātou i te reira nō te tāvini i te Fatu. E pūpū tātou i te reira iāna, e i tāna mau ʻōpuaraʻa moʻa. Tē fāriʻi nei tātou i te mau tārēni tā te Fatu i hōroʻa mai, e tūtava tātou i te faʻarahi atu ā i te reira, ʻia rahi roa atu, nō te tauturu rahi atu ā i te paturaʻa i te pātireia o te Fatu. E mea iti roa ʻo tātou tē anihia ʻia faʻatusia i tō tātou ora nō te Faʻaora. ʻUa ani pauroahia rā tātou ʻia haʻamoʻa i tō tātou ora iāna ra. ʻA tītau ai tātou i te tāmā i tō tātou ora, e i te hiʻo i te Mesia i tō tātou mau manaʻo atoʻa, e haʻamata te tahi atu mau mea i te tūʻati mai. ʻAita atu ra te oraraʻa mai te hōʻē tāpura ʻohipa roroa, e ʻohipa rahi ʻia faʻaau. I te hopeʻa, pauroa te reira mau mea, ʻo te hōʻē noa ïa ʻohipa. Hōʻē ʻoaʻoa, hōʻē noa ʻōpuaraʻa moʻa. ʻO te ʻohipa hereraʻa e te tāviniraʻa i te Atua, ʻo te ʻohipa hereraʻa e te tāviniraʻa i te mau tamariʻi a te Atua. ʻIa hiʻo tātou i tō tātou oraraʻa e te 100 mea e rave, e tupu iho ā ïa te manaʻo tuauru. ʻIa hiʻo tātou hōʻē mea, here e tāvini i te Atua, e tāna mau tamariʻi, mā te 100 huru rāveʻa, e ʻohipa ïa tātou i niʻa i te reira mau mea mā te ʻoaʻoa. Nā reira tātou e pūpū ai i tō tātou vairua atoʻa, nā roto i te faʻatūtiaraʻa i te mau mea atoʻa i tāpeʻa nei ia tātou, e te haʻamoʻaraʻa i te toeʻa i te Fatu e i tāna mau ʻōpuaraʻa. E mau taime e hinaʻaro ʻoutou ʻia rave, te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau hoa, ʻia rave rahi atu ā, hinaʻaro ʻoutou ʻia rave rahi atu ā, ʻua ʻite tō ʻoutou Metua here i te raʻi tō ʻoutou ʻāʻau. ʻUa ʻite ʻoia e ʻita e nehenehe e rave i te mau mea atoʻa tā tō ʻoutou ʻāʻau e tūraʻi ia ʻoutou. E nehenehe rā ʻoutou e here iāna e tāvini i te Atua. Nehenehe ʻoutou e faʻaitoito roa nō te haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. Nehenehe ʻoutou e here e tāvini i tāna mau tamariʻi. E tāmā tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau mā te faʻaineine ia ʻoutou nō te hōʻē ananahi hanahana. E au ē ʻo te reira tā te vahine ʻivi i māramarama i mua i te puʻeraʻa taoʻa o te hiero. Pāpū roa paʻi iāna ē, e ʻere i tāna ō e faufaʻahia ai ʻĪteraʻera. E nehenehe rā e taui, e haʻamaitaʻi iāna. Nō te mea noa atu te naʻinaʻi, ʻua hope roa na taoʻa. Nō reira, e au mau hoa, e au mau pipi here nā Iesu Mesia, ʻeiaha e fiu i te raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi, nō te mea tē haʻamau nei tātou i te niu nō te hōʻē ʻohipa faufaʻa rahi roa. E nā roto i te mau mea iti nei e tupu mai ai tei rahi roa ra. Tē parau pāpū nei au ē, e parau mau teie. Mai tāʻu e parau pāpū atoʻa nei ē, ʻo Iesu Mesia tō tātou ʻorometua, tō tātou tāraʻehara, e tō tātou ʻēʻa hōʻē roa, nō te hoʻi i tō tātou ra Metua here i te raʻi. I te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene.